Hambai press media rokno, tei je nai tongnai lukurok, takhuk tei bukhuk songno, tei ma songno jotono no. Chwng tini iro Kakraban block, Matabari block wngwi tei Donpur ni bo tongmani, borok tini phaima liya, borok kisa hor wngwi thaka, haino phaima liya. Borok chwngno tokhono sahon loge rwnai hinwi. Joto kaisa chwng iro press meet achukmani main karon khlai joto saino lukurokbo sana nangnai, sina nangnai, tamoni bagwi chwng iro achukkha. Ang sak baithang Kakraban block ni YTF ni president Atul Debbarma. Tini ro joto tong phaima khaijak central ni tongo chini Dabiren, tai chini GP ni tongo, Matabari ni tongo, tai joto iro vice president, secretary joto ni ro phaima khaijak, chwng iro jaga chakliya, haini bagwi chwng iro kok kisa bai no ma thanai. Main karon khlai chwng chini je Tipra Mothani wngwi chwng to bubagrano hamjagwi se chwng iro phaio. Main uddesho wngkhlai ba. Chwng joto lukurokbo sana nangnai, lukurokbo sina nangnai. Chini iro twma wngwi tong. Baksa baksa lukurok ba alka party rok phano kebengwi phano mano chwngno. Borok bai borok se kwthai maya wngwi nai. Karon kwthai maya borok bai borok se mane kok mwchang laiya. Borok nok khungchani borok se hai wngwi tong. Karon chwngbo naio chini nok khungchani borok jate chini nukhung rok, chini je party, je songothon abo baiya twi. Chwng joto naio kwrwngsa khe tongmani bagwi nai. Hingke main khe chini ro kebengwi tongo. Tabuk norok joto saimano chini borom gwnang, chini dad, chini David Murasing, borom gwnang Rakesh Rupini, borok bo chwngno ro kebengwi tongo. Chwng naidi aswk chini ro Kakraban block o meeting khlai khlai bo nai naidi tabuk borok chwngno twma khlai tong. Chwng tabuk duita bisi rok miligwi borok chwngno meeting rok khlaio, chwngno khogwi nai. Block no jekunu information rwya, block president siya, block secretary siya, koi bo siya. Without chwng information sara chwngno borok jekunu tabuk je election rok jekunu program togram khlai khlai bo borok hai khlai khlaio. Abo hai khe chwng abono chajakya. Main tana chini ro onek jwngjal wngwi tong. Abo hai khlai chwng twma khlai samung tangnai. Abo hai khe chini songothon wngnai. Chwng ta khaini bagwi chwng jotono chwng naio borok jodi tongo hwnklai. Abo hai khe jodi borok high level rok borok do tongo hwnklai chwng le tei samung tangliya. Chwng all je ro chwng tini phaimanjak phaijak joto all chwng Kakraban block, Matabari block, chwng jodi high level rok borok jodi chwngno thik khaiya hwnkhe borok ro chwngno bo phaiya khe chwngno nogo achuk sinai, chwng tei tamo samung tangliya. Chwng party yakaya, chwng post bo yakaya, party bo yakaya, chwng direct nogo achugwi tongsinai. Chwng borok bai tongnai, chwng public bai chwng hamya hinjaga naiya. Karon chwng khe samung kaham tango, chwng khe samung chaitogwi tongo. Borok khe chini mungwi chini bokhorok phunugwi borok chwngno sana hamya samung khai tango hwnkhe borok twi chwng hamya khai manya. Je digi thang, a digini borok chwngno chini bagwi jwngjal khai kwlai thango. Je kunu somoi phano bo naikha, chwngno meeting rogo hwnkhe borok kha khagwi meeting khlaio. Abo hai kono rule kwrwi, abo haino chwng chajakya. Je kunu somoi rogo chwngno hoirani khlai tono. Chwng aboni bagwi chwng joto lukurokbo sito. Chwng norok bai tongo, chwng norokno hamjago, chwng bubagrano hamjagwi tongo, chwngno koibo norok hamya tei uansuk baidi. Norokbo joto sina nangtho, lukurokbo joto sina nangtho, chini ro twma jwngjal choli tong. Borok tong hwnkhe chwng samung tangwi maya. Borok chwngno chini bagwi, borok divide and rule khlaio, je kunu jaga chwngno, mane, chwng bai chwngno kwthar maya khlaio. Chini nukhungrokno sukrukna naio, chwng naiya, chwng dono khe normal public bai tongnai, chwng jotono sabota romwi tongnai dono khe. Chwng tai kono jaga hibi himliya, kono jaga chwng tai nokhorliya. Chwngno job tak bubagra chini central leader rokno chwng onek bar thangwi information rijak. Chini bubagra bo mane information ma khna ma hino. Borok bo action naiya, chwng haini bagwi tabuk, karon chini jwngjalo chwng tini onek jaga chini je Kakraban block ni wngthu, Matabari wngthu, jara general area tongnai Tiprasa rok, borok tabuk candidate maya, without permission, without chwngno information sara borok chwngno ticket rok duita rok tinta rok twi phaio, chwng sisi siya actually. Aborok photo dhori chwngno sapai hwnkhe. Kintu chwngbo sharing bar tak BJP sarkar bai chwng tabuk alliance ba jugo tongo. Borok bai chwng sharing chido chwng mane chwngbo soio. But at least chwngno phano chwng information ma nango. Chwng duita ni jaga, tinta ni jaga chwng pasta soita pha ma nango. Onek jaga ta karpa domti hai rogo, onek jaga tabuk chini kaka songni borok thani chwng tongma nango. Borok kwrwi, borok onek belaino upset, belaino dukhito, chwng haini bagwi chwng chini ro tini jotono block president chini Kakraban block ni bo tong, bo vice president bo joto jagani no chwngno somorthon khai chwng tei samung tangliya. Chwng nogono achuk sinai, jodi norok high level rok no action naiya hwnkhe chwng chwngno, ang nono lukurokno tei joto all leader rokno chwngno hambai jotono.